Hi, welcome back to my channel. Sui da, namai ge du, i mâ tewbe kai dai gu lei, daze ningnui haimena, leurau ze, pi gai ze, like pei gai ze bambibe ziegene sui de lei. Namai i tew rabe gi zene, mai i nruizi ne tew gu, aize nruizi da peken. Zaine, aize rachi du i mei tew gu lei, nam rachi dungang ne, zaine aize tewpi du i mei tew gu, mai i tew rabe gi za nruizi da, English ne, nrui. Chicken, boys chicken, prezi ne i tew gu lei, chuna i tew chu ra. Gu channel pei gai ze bam lei, nu du sui lei. Ningnui ne pei gai lu ze. Aigum ze hello, hello be comment kai gai ze bam ziegene. I du ranchi ze, ranchi bibi ze bam de lei, zaine ningnui gu channel pei gai me leine. Haimena pi tut mak pe tew mak ze, pi tut kai lu ze. Ningnui sui ze, like tu pei gai lau, zaine subscribe tu tew gai lau ze. A gu channel ge bam leine du rang ai lamui. As teibe. Perai, aize perai da. Rampuchi, sun rampuchi sobe. Te. Ze rachi da, ngkatewbe ze. Pekan ra. Rachi. Pakka. Teibe. Mai ge du ye gu upload tew ga dai gu lei, tew ga ze zene ningnui. A gu channel ge haimena ningnui sui ze, ningnui gu comment du kai gai lau, zene ningnui gu like